Cu bantuk cun va le vialte hna nan nupi le kha nan dawt cikcek hna lai. Khrih nih Khrihfabu kha a nunnak pek tiang i a dawt bantukin nannih zong nih nan nupi le hi nan dawt ve hna lai ti. Pa hi thlarau kan khah le kan khah lo tahfung cu na nupi na daw maw ti hi si. Na nupi na dawt bak a si ahcun thlarau minung bak na si. Na nupi na dawt lo ahcun zeitluk i evangelist na si zongah a pa hna na si, a dorok bak mi na si. A cheu evangelist kei cu kai pumpe tuk i thla hnih thla thum inn tan lo bakin khual ka tlawng makha na zawt a cei tuk cang kha. Inn nu le pi nupi le fale hmanh thlali thlanga a kum in a kal takmi evangelist cu a zaw tuk cangmi evangelist si. Zei ruangah dah inn kha a thla thla na kal tak te cun na kalnak kip ah nungak nih an in cawknak kha na direm ca si. Na nupi na ngeih lonak a ruang kha na kalnak kip nungak bultawlnak na diriam ca si. Zeitik hmanh ah evangelist Pathian minung kan si siah cun kan nupi le hi kan dawt cikcek hna i khoika kan kalnak kip hin kan nupi le hi kan philh hrimhrim hna awk a si lo. Pathian minung a si le si lo tahfung cu a nupi hi a dawt bak lai. Jesuh nih Khrihfabu a dawt i a nunnak a pek bantukin thlarau i a khatmi pasal cu a nupi hi a dawt cikcek lai i a ngaihchiatter a siang lai lo i a lungfahter a siang lai lo i Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin na dawt lawnglawng ah aw thlarau minung ka si ti hi na rin i tah tawn lai ti hi thazaang pek kan duhmi si. Khual ka tlawn ah hin internet hi zan fate internet hman awk um ahcun kan nu hi thawng ka thanh i thawng ka thanhmi khi zeipi zeipa khi si lo. Ka hei thanhmi cu ka dawtte kan bochan kan rinh nangmah hi nupi ṭha na si ti hi ka ṭial zungzal le thawng ka thanh zungzal. Thla na ka campiak i kai lawm kei zong thla kan campiak hna kan ngai tuk hna tiah ka fale vialte he tlang khat tlang hnih zan fate ka ṭial zungzal. Khuazei ka kal hmanh ah hin aho nu hmanh hi kan zoh hnan kan hnabei seinak zei hmanh kan nu lawng te ka ruat. Nan i ṭam i ka hmai nan i her i rawl thaw tin nan chumh zongah hin ka mit nih cun ka hmai ka nan dir cang cun kan zoh sawk hna ta ka thinlung ummi cu kan nu zeidah tuah hnga ka fale zeidah an lawh hnga ti hi a si awk a si. Ka khuaruah harmi cu zei ruangah dah thlarau i kan khah tikah nu nih a va tang ai dor i pa nih a nupi a dawt hauh hnga ti hi ka khuaruahhar takmi si. Zei ruangah dah nu zong nih a pa a pasal a dawt tiah ti ve hnga lo si lo si le tangdor zong cu ti hnga lo tiah cun pa hi nu duh ngol a thiam lomi kan si ca si. Pa hi nu duhnak ah a za ti a thiam lomi kan si. Nei hngal ko lo mei? Nei hngal ko lo mei? Zei ruangah dah thlarau i kan khah tikah kan nupi le dawt a hauh tiah thlarau nih nupi dawtnak thei a tlai tiah cun pa hi kan taba wa in nu duh ngol a thiam lomi kan si ca si. Nang te kei te cu kan kong cei awk um lo. Job kong ka chim ta lai. Job nih a tar hnu ah thla cammi cu Bawipa ka mit nih hin nungak no tete a zoh lengmang i nungak no tete ka zoh ti lo nak hnga ding ca bia ka kam biakamnak ka mit ka tuah pi ti. Zeidah piatana cu si nuduh ngol a thiam lo. Job hmanh nih nuduh ngol a thiam lo ahcun nang te kei te hi zeidah kan lawh hnga? Thlarau in a khah lo ahcun nupi thlen hi na duh peng ko lai. Thlarau na khah lo ahcun nupi thlen in na duh peng lai. Bawngbi thlennak nakin nupi thlen na duh deuh lai. Hi nu hi thlen ning law a no deuh i a pungsa zong a ṭha deuh in a ti lai. Nai thlen lai i na di riam lai maw riam hlah an lem lai a dang thlen na duh rih lai i nupi ai thlengmi hi an i thleng zungzal. Cucaah cun pei Solomon nih thongkhat tiang ai thlennak si cu. A donghnak bik ah Solomon nih caan ngei rih sehlaw ai thleng rih lai. Pa pakhat i nupi thongkhat ngei hi a mak taktak si. Saram hmanh nih cuzat an ngei lai lo. Cucu Solomon hmanh cuti a si ahcun kannih pawl hi kha bak kha kan si. Pa hi nuduh ngol a thiam lomi kan si caah nuduh ngolnak cu thlarau i kan khah lawnglawng ah nuduh ngol khawh si. Cucaah pa cu thlarau kan khah tikah kan nupi le kan dawt peng hna lai. Thlarau a khatmi lawnglawng nih nupi le hi thih thlan thlak khawh a si. Na nupi hi a thih tiang na thih tiang na khor awmh lai maw? Maw atu hin a dang thlen ding siman king hoi na suai pah cia maw? Mi na zoh pah chung hna maw? Timhlamhnak na ngei sual maw? Na nupi he thih thlan nan i thlak khawh nakhnga ding ca a biapi bakmi cu thlarau in na khah lo a si siah cun na nupi hi nai thlen ko lai.